Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, srid n wass-agi, n wass lexmis, 11 mayu 2023. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi isallen ineggura, ad d-nawi diɣenni un point de situation, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, axaṭer tceɣɣeb-aɣ ayen akk iḍerrun yid-s, le classement-ines n diri, ilaq ad d-teffeɣ deg-s, ad d-nawi d acu i tt-yettrajun. Donc, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam. D-nini kan, malheureusement, nebda l'émission-nneɣ avec un petit problème technique i ɣ-d-signali dinna de YouTube, nnan-d il y a un problème de diffusion. Meɛna, nekkni ad nkemmel, en même temps ad enregistrer l'émission, bac ma yella nrati le direct, ad d-nesɛeddi l'émission enregistrée. Donc, voilà d acu awen-id-iniɣ s lferḥ d ameqqran akka awen-id-nniɣ i d-uɣaleɣ ass-akini bac ad d-nawi ladɣa ɣef la JSK i yuɣalen ass-akini ar uheggi, donc tettheggi i temlilit i d-itteddun, timlilit yettwawexxren n wass wis 20 n tilɣuɣa, nettat akked Lbeyyeḍ, ad d-terzu Lbeyyeḍ ɣer dakini, ɣer Tizi Wezzu, anda, bien sûr, ad turar d la JSK, bla ccek ad truḥ, ad tebɣu ad tawi cciɛa, ad terbeḥ ass-akini, u ad tuɣal. Meɛna, est-ce que la JSK ad tsel akka s tmeẓẓuɣt akin akken qqaren s trumit? Ur neẓri ara, ur numin ara. Neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad terbeḥ timlilit akini n Lbeyyeḍ, surtout ilaq ara tt-terraṭi, xas akkenni deg uḥric amenzu neɣ la phase aller, la JSK akked Lbeyyeḍ xedment ulac ar ulac, asmi yurarent dihina di Lbeyyeḍ, ulac ar ulac i yurarent, donc ulac ar ulac, umbeɛd ad nkonfirmi ayakini. D acu kan, akka wen-nniɣ, donc, tarbaɛt la JSK ad turar d yiwet terbaɛt qui est mieux classée ɣef la JSK, u ilaq ara testehzi terbaɛt n la JSK deg-s, imi Lbeyyeḍ attan akka tura deg umkan wis 8 s 30 tneqqiḍin, c'est-à-dire tezwar la JSK s 9 tneqqiḍin. S 9, neɣ s 9 tneqqiḍin i tezwar. D yiwet terbaɛt i d-yewwin 22 n yiswiyen mi tebda tilɣuɣa. Donc, wwin-as-id 15 yiswiyen, meɛna s la défense teǧhed kra. Donc, voilà d acu i texdem, texdem deg uḥric-agi n tuɣalin kan, tuɣal-d mliḥ, imi texdem terbeḥ tlata temliliyin, texdem sin les matchs nuls, u texṣer yiwet n temlilit. Donc, yezmer lḥal takin la JSK s timlilit tis snat ara texṣer. Bon, nenna-t-id akka en plaisantant, bien sûr, parce que nebɣa nekkni la JSK ad terbeḥ. La JSK di tama-s, donc, attan deg umkan wis 14, zdat Paradou, xas yeɛni c'est le même nombre de points, 21 n tneqqiḍin, attan deg umkan wis 14, tewwi-d 17 yiswiyen deg mi tebda tilɣuɣa, wwin-as-id 18. Lmeɛna-s, l'attaque tesɛa un retard, hein, tesɛa un retard, ilaq ad tt-id-rattraper. D acu ara d-nini diɣenni? Ad d-nini kan belli timlilit akini ad d-tili normalement ɣef 6 tmeddit, niqal annoncé-d ɣef 4 tmeddit, taggara ad turaren timlilit akini ɣef 6 tmeddit. Même la JSK taffici-t-id ass-akini, ad yili la JSK i iṭelben ayakini. U ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen diɣenni, qqaren-d belli imahat ad d-tɛeddi tiliẓri, meɛna mačči avec les moyens imeqqranen, d les moyens n TV web, n l'ENTV, TV web, ENTV, yezmer lḥal dinna kan ara d-tɛeddi. Voilà. Ur ẓriɣ ara wid i d-ikecmen yid-neɣ ma zemren ad aɣ-id-inin kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata ar dinna ɣur-wen, xas yeɛni ad t-id-vérifier ula d nekkini. Yetteffeɣ-d, il est bon, nekk ɣur-i ṣṣut yetteffeɣ-d akken iwata. Donc, tameddit-akini ffɣen-d yismawen n yimfaragen ara iqerɛen neɣ ara ibedden ɣer temlilit-akini, d Buxalfa, Ben Ali, Buxalfa d Ben Ali ara yuqmen, anwa wayeḍ, Raǧa neɣ Bucaker. Bucaker, d wikini i d les arbitres ara ibedden, ara yesselḥun timlilit-akini. Buxalfa meɛruf, acḥal d abrid i yuqem, i yexdem, i yarbitri akka timliliyin n la JSK. D acu kan, yiwet, ma la mémoire-inu tleḥḥu, yexdem tinna n l'USMA deg uḥric amezwaru, anda akken teẓram la JSK iruḥ-as yiwen upinalti, ur s-ifki ara yiwen upinalti. Yecba-yi-d Rebbi ad tt-id-nkunfirmi azekka, ad tt-id-nkunfirmi ayen ataki n Buxalfa, ma yekka-d di temlilit-nni n l'USMA contre JSK dihina di Lezzayer tamaneɣt, anda tella-d une protestation deg yimyuraren n la JSK. Acuɣef? Axaṭer ur yerri ara ddehn-is ɣer yiwet l'action anda tlaq-as la JSK un penalty ur t-yefki ara. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temlilit-akini, d yiwet temlilit, donc, ara iɛren i la JSK. Lbeyyeḍ, c'est un match, netta tsellek plus ou moins iman-is, attan deg umkan wis 8, ma la JSK deg umkan wis 14, cwiya c'est dangereux. Donc, d acu ara d-nini, c'est très important ad terbeḥ timlilit-akini la JSK. D acu i d-yeffɣen akk i isallen ass-akini ɣef la JSK, d tuɣalin-agi wen-nni uɣalen ɣer la préparation seddaw leɛnaya n Yusef Buzidi, asleɣmay ibedden ɣer terbiɛt tineggura-yakini. Deg wawal i d-yewwi mbeɛd mi tfuk temlilit akked Xancla, yenna-d belli le résultat i d-wwin dihina di Xancla d yiwen résultat lɛali i la JSK. Yenna-d ad nkemmel akka, ilaq ad nkemmel akka dans cette dynamique. Yerra tajmilt indirectement i Ḥadid, yuraren un grand match. Diɣenni, malheureusement, timlilit iɛeddan, llan-d kra n les actions, gar-asent Geṭṭal yessufeɣ umfarag, donc expulsé. Donc netta ur d-ittekka ara i temlilit-akini i d-iteddun. Ad iḥudd Rebbi kan, diɣenni wiyiḍ, llan wid yewwin les avertissements. Ar ass-akini, tameddit-akini, ur d-tessufeɣ ara kra la commission de discipline, la LFP, normalement ilaq ad d-tessufeɣ, xaṭer yetteddu-d un match, surtout la JSK, ilaq ad tẓer ma yella anwa i d imyuraren ara yuqmen, ara yuraren di temlilit-akini n, donc, zdat n Lbeyyeḍ. Voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temlilit-akini. Y a pas grand chose ɛla kulli ḥal. Neḍmeɛ kan ad d-tuɣal ciṭuḥ ciṭuḥ la JSK, ayamma tsellek-d iman-is di la phase, deg umkan-akini n diri, la 14e place. D acu nniḍen i f ara d-nawi, akken teẓram tura la JSK tewwi-d yiwen wudem yettwassnen di la JSK, bien sûr, Zafour. Zafour i d-yewwin awal i tikkelt tamezwarut zdat n, i d-yewwin awal zdat la caméra n la JSK akk-ya, donc la page Facebook n la JSK. Ẓriɣ ma tebɣam ad as-id-nsel d acu i d-yenna Zafour ɣef leqdic-is, yessefhem-d d acu i t-id-yerran ɣer la JSK. Akken teẓram, Zafour yella niqal c'est un consultant i l'ENTV. Donc tura akkagi yuɣal-d à la JSK, bien sûr, le consulting-nni d ayen ur nettizmir ara ad t-yexdem, tura ilaq ad ibedd ar terbaɛt n la JSK. D acu kan, yenna-d, le fait akken yeqqim 4 snin consultant di l'ENTV, yessen imyuraren, yessen surtout le football national, yessen-it mliḥ, axaṭer yettwali d acu iḍerrun, iḥedder-d les matchs, yettkumunti. Donc c'est un élément lɛali ara d-yawi ɣer la JSK. Même les recrutements, ad yili, ad yizmir ad d-yefk un plus i wayakini, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna. Ad s-id-nsel i Zafour d acu i d-yenna ɣef tuɣalin-agi-ines ɣer la JSK. Ad s-id-nsel, surfet-iyi, dqiqa. Zafour, atan ɣur-wen. C'est parce qu'on a une grande pression sur les épaules d'Oralov pour essayer de, bon, pour essayer, mais je ne suis pas le seul, on est un groupe, pour essayer de travailler en groupe, pour essayer de sauver cette équipe de la relégation. C'est sûr que c'est pas aussi facile qu'on pense, mais il faut toujours y croire, et surtout, surtout quand il s'agit de la JSK. Vu que en 2006, bon, on peut dire 2015, 2016, mi d-ruḥeɣ les premiers temps, ruḥeɣ déjà sans expérience en tant qu'ancien joueur, même mi kan ḥebseɣ la carrière-inu, donc dans un poste de manager, anda ur ssineɣ ara vraiment c'est quoi le rôle d'un manager dans une équipe. Mais avec le temps, j'ai appris, surtout, bon, avec la JSK et aussi sur presque 2 ans avec la JSMB, anda j'ai raté deux accessions. Avec le temps, les 4 ans passés à la télévision m'ont beaucoup appris. Anda j'ai côtoyé beaucoup de gens sur le terrain, même, c'est une certaine connaissance par rapport aux équipes, par rapport aux joueurs, par rapport aux effectifs. Donc, ça m'a permis d'avoir une idée générale sur notre football en dehors. Mačči daxel terrain, mais en dehors du terrain, surtout tout ce qui est management et tout. Mais entre-temps, j'ai fait certaines formations. Actuellement en formation CAF C, CAF B, comme un dernier module pour le diplôme. Sans oublier les diplômes, le premier, deuxième et troisième degré, qui sont acquis, parce que le troisième degré peut me permettre d'être, ben, entraîneur en ligue professionnelle. Mais ça reste toujours une bonne expérience. Nekkini ruḥeɣ parce que on a fait appel à moi et on peut jamais dire non à la JSK. C'est pas parce que ḥwaǧeɣ neɣ, isem-is, j'ai besoin de salaire, mais ruḥeɣ, c'est pour l'intérêt du club. Inchallah, je dis bien inchallah, je vais être à la hauteur. Je vais pas dire que je vais réussir, mais je vais essayer, je vais faire le maximum, inchallah, pour servir ce club de la plus belle des manières, inchallah. Sincèrement, tura, actuellement, il faut mettre le club en sécurité déjà. C'est la première des choses, c'est de sauver, c'est de bien se replacer dans le classement. Ad neffeɣ cwiya si la zone de danger. Après, inchallah, on doit penser à l'année prochaine, inchallah, si tout va bien, pour le recrutement. On va faire un plan, on va faire une feuille de route pour, inchallah, bien démarrer surtout la saison. Quand je dis la saison, parce que on va tout faire, inchallah, pour sauver déjà l'équipe de la relégation. Et après, on doit penser à l'avenir et tout ça avec l'aide de tout le monde. Nekkini, le président, l'entraîneur, mais c'est tout le monde qui doit s'entraider. Ass-agi, on a besoin de tout le monde. Sincèrement, j'ai eu les larmes aux yeux la dernière fois. Mais voilà le nombre de supporters i d-iruḥen le stade pour soutenir le club. Je pense même de la génération là, même quand on était en difficulté, ur yelli ara lɣaci akkagi autant. Peut-être de la Coupe d'Afrique, yettruḥu-d en masse, mais j'ai jamais vu les supporters de la JSK soutenir leur équipe, mais dans dans cette condition, am useggas-agi, vraiment, je tire chapeau à tous les supporters de la JSK. Je ne doute pas de l'amour des supporters envers le club. Mačči aseggas-agi, mačči azekka, mačči iḍelli, parce que la JSK, win yesɛan la JSK deg wul-is, yesɛa la JSK deg wul-is. Je pense, ass-agi, les supporters, ils sont conscients qu'ils doivent être un groupe. On doit être un groupe pour le club-agi. Inchallah, nessaram, personnellement, nessaram ad nili à la hauteur des exigences du club. Et inchallah, yeqqaren, ad iliɣ d ssebba pour être, pour pousser la JSK ar zdat, inchallah, avec l'aide de tout le monde, parce que weḥd-i, ulac am wakken nekkini. Donc, il y a un entraîneur, il y a un président, il y a une direction, inchallah. Yeqqaren, si tout le monde doit s'entraider, et ben, c'est le moment, inchallah, on va être, yeqqaren, à la hauteur des exigences. Voilà, teslam-d acu i d-yenna Zafur, donc yenna-d ayen i bɣiɣ ad d-awiɣ en plus, ar wid d-yuɣalen akka la JSK, akken teẓram truḥ l'ancienne direction, tura c'est une nouvelle direction, ɣef uqerruy-is Mass Ɛacur Cellul, d acu kan ar tura iban-d yiwen yisem, d isem n Zafur i d-yeqqlen, wiyiḍ, est-ce que, bon, llan yismawen n le conseil d'administration, meɛrufit, Mobilis, il n'y a pas de problème, mais ayen nniḍen, le directeur général, le secrétaire, est-ce que wikini ad beddlen, anwa ara d-awin, heddren ɣef yismawen sya u sya, donc, est-ce que ad d-yili kra, ur neẓri ara, pour le moment, ulac d acu i d-yeffɣen. Donc, d acu ad d-nini, voilà, ad nuɣal kan ɣer temlilit akken i d-itteddun, donc, ma tebɣam kan ad wen-id-fkeɣ d akini le tableau n temliliyin tineggura i texdem la JSK akked d Lbeyyeḍ, ad tent-id-twalim, voilà, wa tent-notim diɣenni, donc les résultats n la JSK d wiki i d-tettwalim d akini. Voilà. Nsiyi ad nexdem s lmuziga. Ad nwali tura les résultats n Lbeyyeḍ, Lbeyyeḍ d wikini i d-tettwalim akka d akini, les résultats n Lbeyyeḍ. Voilà, donc, d acu ara d-nawi ɣef wayakini. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nkemmel, bɣiɣ ad d-hedreɣ sur un thème akkagi, xas s lemɣawla kan, qqimet-d yid-neɣ. Ih, akka, bɣiɣ ad d-awiɣ awal, mbeɛd imi llan kra i d-semlileɣ dakini di Tizi Uzzu, surtout, axaṭer aql-i pratiquement di Tizi Uzzu, ur ttbujiɣ ara aṭas, temɣer, ɛeggu, mačči d yiwet ad wen-tt-id-ḥkuɣ, mais nnan-d aṭas n wid i ɣ-yettwalin akkagi, mlaleɣ-ten-id deg ubrid, qqaren-iyi-d ilaq ad d-tawiḍ awal ɣef les changements akkenni i d-yellan ɣef uqerruy n la JSK. D acu-ten? Est-ce que wulmen? Est-ce que wulmen ara? Acu ɣef i d-llan akkagi? Donc, nekkini, d ṣṣeḥ, interpellé xas, yeɛni, ur ḥemmleɣ ara ad skecmeɣ iman-iw deg winnat, di les choix i d-iḍerrun, ayen yeɛnan l'administration, la société n la JSK, c'est une société, hein, c'est une société commerciale. Donc, ur ḥemmleɣ ara ad skecmeɣ iman-iw deg-s, menɣir les résultats sportifs, les objectifs sportifs, widak-nni nezmer ad nehḍer, kul yiwen iḥemmel tarbaɛt akkenni, ilaq ad d-yehḍer. Ma ayen yeɛnan la gestion, ur ḥemmleɣ ara ad d-hedreɣ fell-as. Acuɣef ur ḥemmleɣ ara ad d-hedreɣ fell-as? Parce que tilufa ur leḥḥunt ara akken leḥḥunt i tmura irebḥen. Timura irebḥen, il y a des choix qui se font, c'est à la limite du scientifique. Menɣir peut-être aselway n terbaɛt neɣ la société, anda ttxeyyren-t-id les pairs-ines, les membres du conseil des actionnaires, ulac lhedra, ma d ddewla i yesɛan afus deg-s, nettat ara d-ixeyyren, ines la société. Ma yella c'est un patron yesɛa idrimen aṭas di la société, d lḥeqq-is ad d-ixeyyer, mais umbeɛd, widak-nni diɣenni, le patron-nni, ilaq anda nniḍen, mačči akken tleḥḥu tmurt n Lezzayer. Ttwaliɣ, par exemple, degmi nettabaɛ akka addal di tmurt n Lezzayer, yiwen ubrid i walaɣ la FAF, la FAF, lweqt asmi yella Caraf Ddin Ɛmara, bac ad d-xeyyren un directeur technique national, xedmen-d un appel. Xedmen-d un appel, un appel à candidature. Umbeɛd kul yiwen ad d-iruḥ, ad d-yini d acu yesɛa comme compétence, u ad d-iqeddem iman-is, ad ixeddem pour une cellule spécialisée n tlufa-yakini, ma walan-t yeṣleḥ, ad t-ṭṭfen d netta. C'est vrai, ixdem-itt Caraf Ddin Ɛmara, meɛna uqbel ad awḍen ɣur-s, uqbel ad awḍen ar le choix-nni, yettaxer. Aymi yettaxer, teqqel akka am zik. Teqqel am zik, awi-d wihin, awi-d wihin, truḥ, nekni ɣur-neɣ, les postes, c'est pas par compétence i ten-ttawin, ttawin-ten, c'est par affinité, neɣ neqqar-it s teqbaylit, leḥbab, wa yemḥabab d wa, neɣ aḥbib yettawi-d aḥbib, aḥbib, aḥbib n uḥbib, et ainsi de suite. C'est pas des compétences, c'est pas un appel anda kul yiwen ad d-yawi zzmamat-ines, neɣ le dossier-ines de candidature, d acu yezmer ad yexdem di le domaine akini, dans tous les domaines, ayen yeɛnan ama d DG, ama d secrétaire, ama dans tous les domaines yeɛnan takebbanit, anda kul yiwen ad iqeddem le dossier-ines. Nekni ulac-itt akini. Donc, akken ur d-tili ara i tmurt n Lezzayer, amek i tḍemɛem ad d-tili i la JSK? Ur d-tili ara i la JSK. C'est la même chose, c'est des affinités. Acuɣef? Axaṭer s les affinités-akini i ileḥḥu le football ɣur-neɣ. Ttemsefhameɣ d wihin, parce que ma wwiɣ-d yiwen, imahat ad yi-d-yekker d icc ar zdat, mbeɛd ad ḥeṣleɣ deg-s. Donc voilà amek i xeddmen pour le moment. Ulac d acu i ibedden i football-nneɣ. Donc tettruḥ, c'est par affinité, les recrutements, même tessawḍeḍ les joueurs, c'est des recrutements par affinité. Un joueur neɣ le manager-ines yessen amek i ixeddem leḥbab, i trebbuyaɛ, yettplasi les joueurs-ines, yettawi lḥeqq-is n wayen irebbeḥ ujoueur-nni, et ainsi de suite. C'est pas la compétence, neɣ c'est pas le, comme un joueur, ad tafeḍ un joueur yesɛa un don pour jouer, mais ur d-yettbin ara. Ad yeqqim ur t-id-yettṣiḥ walu. Acuɣef? Axaṭer ur yesɛi ara un manager ikecmen mliḥ di tlufa n football bac ad t-iqeddem, ad t-ivaloriser ɣer ḥedd trebbuyaɛ, u ad yurar. Malheureusement, akka i tleḥḥu. Donc, ɣef wayakini ur zmireɣ ara tura, imi i d-nnan widak, nnan-d ilaq ad d-thedreḍ ayen akka yettwabeddlen di la JSK, nniɣ-as d acu yettwabeddlen finalement, truḥ l'ancienne direction, ay axaṭer ṭelben-tt-id les supporters, les supporters qqlen ur ttsupportin ara l'ancienne direction, ɛyan deg-s, axaṭer walan ar wanda ssawḍen tarbaɛt, dayen, même nutni xas sɛan nniya, bɣan ad xedmen, ad d-ssalin tarbaɛt, ad d-awin les joueurs-a, mais ur ssawḍen ara ad d-xeyyren ayen lɛali, wwin-d abrid ur ten-yessawḍen ara, donc ɛyan deg-sen yemdanen, nnan-as ruḥet ad truḥem. Imi ruḥen, teqqel-d Mobilis, yefka-tt-id Rebbi, yeɛni c'est un don, akken qqaren, un don du ciel, truḥ-d ar Rebbi. Vraiment, c'est un cadeau i d-xedmen i la JSK mi d-ceyyɛen Mobilis. D acu, ilaq lemḥadra d Mobilis. Il faut pas la pousser, llan kra bɣan ad tt-poussin bac ad tejbed iman-is, ad teqqim la JSK ad tleḥḥu deg uɣeblan. Donc, diɣen Mobilis ur ilaq ara ad teɣleḍ, ilaq ad tesmeḥsis i les supporters d acu i bɣan. Mačči kan awi-d plasi, xdem win k-iɛeǧben d win k-iɛeǧben, ma Mobilis txeddem akkenni, donc ulac acu ibeddlen. Ilaq Mobilis, puisque c'est une société bien encadrée, tesɛa un encadrement sur tous les plans, ilaq ad tesmeḥsis d acu i d-qqaren les critiques, les supporters, bac ad txeyyer les meilleurs. Mačči ad txeyyer par affinité, neɣ pour calmer, neɣ pour, bac ad neddu lebɣi kan i wihina, neɣ i wihina. Ad xeẓren les arguments i d-ttqeddimen les supporters, ttaken des arguments tiswiɛin les supporters fi maḥallih, akken qqaren s taɛrabt, deg umkan-is, yeɛni ils sont pertinents. Xeddmen des remarques, ttabaɛen les réseaux sociaux, llant kra les pages, llan kra i d-ittawin awal, c'est pertinent d acu i d-xeddmen comme remarque. Donc, ilaq ad sen-fken azal. Yiwen n lweqt nekkini, heddren, ataya, akka, llant les pages heddren s yisem n la JSK, akked ur ilaq ara, akka, akka. Nekk nniɣ-asen non, nniɣ-as, à mon avis, il faut encadrer les pages akini Facebook yettabaɛen la JSK, u ad sen-fken ttawil amek ara ttabaɛen dans un cadre organisé. Anda zemren ad ruḥen, c'est vrai, le journalisme n ṣṣeḥ, mačči d wid ixeddmen les pages, c'est les journalistes accrédités qui sont bien formés i le métier du journalisme, nutni ixeddmen le métier de la presse, mais les pages, ayen akini, les réseaux sociaux, ula d nutni sɛan un rôle à jouer, amer lebɣi, ilaq ad asen-fken, ayen ad asen-fken un cadre, ihi ad d-ttawin isallen-nsen, ad d-ttawin ttṣawar-nsen, ad partajin ttṣawar i d-tettak la JSK, akken ten-texdem, nekkni nettawi-d ttṣawar i d-tettak la JSK di la cellule de communication. Donc, il faut les organiser, il faut pas exclure. Ass-akini, twalam amkan akini iɣur i d-tettwalim dakini, voilà. Amkan akini yezga-d di Ḥarruza. Di Ḥarruza dihina, d yiwen ujardin, mačči d ajardin, c'est un lieu xedmen pour les enfants. D acu amek i xedmen ṣḥab Ḥarruza dihina? J'espère ad kemmlen akkenni, parce que llan, il y a toujours des gens ḥemmlen ad cudden tilufa, mačči dihina Ḥarruza, mais un peu partout. Nniɣ-awen, il y a des cas anda xedmen akka imekwan bac ad tturaren igerdan, ad kecmen, même imeqqranen ad qqimen di les bancs, c'est comme un jardin finalement. Meɛna ɣelqen-ten. Imi ara ten-ɣelqen, umbeɛd ad ruḥen kra les jeunes, ad t-id-taf iɣleq, ass-a iɣleq, ass-a iɣleq, wacimi txedmen ih. Donc, amek i xeddmen, ttruḥun la clôture-nni ttbrizin, ssexṣaren, ssefsaden la clôture-nni. Ruḥeɣ ɣer dihina, ufiɣ lḥaǧa i yi-iɛeǧben s waṭas. Qqim, xedmeɣ-awen-id d'ailleurs une vidéo dinna, un point de situation dinna. Donc, voilà, il faut voir de façon positive les choses. Mačči sellek kan. Dakin i temdint n Tizi Uzzu, llan kra imekwan, ufiɣ-d inna-ten akini les barrières-nni rẓan-tent, jebden-tent, umbeɛd ttxiḍen-tent, xeddmen-asent uzzal. Mais c'est trop tard. Acuɣef? Parce que y a quelqu'un yebɣa ad yerr ayen-nni ar yiman-is, ilaq ad ttxelliṣen bac ad keččmen. Voilà, il y a toujours quelqu'un qui veut récupérer pour soi leḥwayeǧ akina. D ayen i ttaǧǧan tteɣlaqen-ten, imi ara tɣelqen mbeɛd, tettawi-d une réaction négative, anda c'est le vandalisme i d-iḍerrun. Le vandalisme diri-t, bien sûr, mais voilà comment ça se passe. Donc, surfet-iyi, balak ma ffɣeɣ kra le sujet. Voilà. Azekka, qqimet-d yid-neɣ, ad d-uɣaleɣ, ad d-nawi ɣef wayen nniḍen. Tanemmirt. Ad nuɣal tura ɣer Uqbu, ad nuɣal ɣer Uqbu. Ad d-nawi awal ɣef terbaɛt n Uqbu ara yuraren azekka, bien sûr, timlilit-ines n les quarts de finale, nettat akked Cclef. Muqlet kan zzher n Uqbu, teɣli-d trebbuyaɛ merra n la Ligue 1. U terbeḥ-itent ar tura, terbeḥ-itent merra. Terbeḥ Lmuludya Wehran i les 32e de finale, terbeḥ, téléminé, mačči terbeḥ, téléminé l'MCO, téléminé Lbeyyeḍ, téléminé Xancla, u ncallah azekka, pourquoi pas, ad téléminé ula d Cclef. D yiwet temlilit ad d-tili ɣef 6 n tmeddit, yezmer lḥal ad d-tɛeddi i tiliẓri i tikkelt nniḍen. D timlilit ara d-yilin deg unnar n Muḥemmed Bumẓreg n Cclef. Voilà. Bien sûr, ma terbeḥ, ma rebḥen At Uqbu, tarbaɛt n Uqbu, l'Olympique d'Aqbu, ad tewwet zzenzla. Ad irḥem Rebbi wid iruḥen, bien sûr, ad zenzlen akked le Monde Sportif dinna, ma terbeḥ, neḍmeɛ, bien sûr, ad tkalifyi, axaṭer, quand même, c'est un match ara yeɛren, mais tezmer ad terbeḥ terbaɛt n Uqbu. Ad smektiɣ kan tirebbuyaɛ i qualifiyen, normalement, Zawya, CR Zawya akked Magra, ad urarent azekka, wway gar-asent, Cclef akked Uqbu, la JS Saoura akked le Paradou, tagi diɣen c'est un match très important. Umbeɛd ad d-yeggri tarbaɛt n CRB akked Lebyar, yiwet deg-sent ad turar d Xrub, mazal ur urarent ara timlilit akini, voilà. Donc azekka, c'est une journée de Coupe d'Algérie ara d-yilin. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini, ur ẓriɣ ara ma yeffeɣ-d tiswiɛin la JSK, akka txeddem-aɣ une surprise di ddqayeq tineggura n tedwilt-nneɣ, i d-ssufuɣ kra d ajdid. Donc, ad nwali ma yella yeffeɣ-d kra sɣur terbaɛt n la JSK, di la page Facebook n la JSK, ad nwali ma yella tessufeɣ-d kra neɣ xaṭi. Surfet-iyi. Ad nwali ma yella kra i d-yeffɣen. Ah, la billetterie, atan tessufeɣ-d ɣef la billetterie i wass n ssebt. Donc, ma tebɣam ad awen-id-sɛeddiɣ d acu i d-nnan ɣef la billetterie, dqiqa kan ad d-nessali la billetterie. Voilà, dqiqa kan, dqiqa, voilà, la billetterie. Tagi, normalement, la page n la JSK. Surfet-iyi dqiqa, ad tt-id-nɣer lwaḥid. Donc, ayen akka. Voilà. Mazal. Surfet-iyi dqiqa. Voilà. Voilà. Ha-tt-a d acu i d-tessufeɣ terbaɛt n la JSK. Tura akka waḥed n ssaɛa akini i d-tessufeɣ le message akini pour les supporters, wid yebɣan ad d-rzun, ad d-ḥeḍren timlilit akini n la JSK akked Lbeyyeḍ. Voilà le texte i d-tessufeɣ. Donc, nnan-ak en prévision, timlilit akini JSK akked Lbeyyeḍ, ara d-yilin ass n 13 mai deg unnar umenzu n novembre. Ad nesxebbir imsebɣiyen n la JSK belli tella-d une réunion technique d'avant-match, anda 14000 les billets gradins ara zenzen, 40000 lblaṣa, 40000 lblaṣa, u llan diɣenni 600 les billets pour la tribune d'honneur, anda dinna 70000. Voilà, donc 70000, d acu tréservé, akka d-tettwalim dakini, akka d-tettwalim tréservé 300 les billets i les supporters n Lbeyyeḍ. D acu nniḍen i d-nnan? Nnan-d, akka d-tettwalim, nnan-d belli aznuzu n les billets akini ad bdun, donc ɣef 9, ɣef 9, donc ass akk-ya temlilit, u ad qqimen arma fuken, arma nzan merra. U akeččum ɣer daxel n lestad ad d-yili ɣef ssaɛtin uzal. Ad bdun ad kecmen ɣef ssaɛtin uzal. Voilà, donc clairement, d acu i d-tessufeɣ ass-akini la JSK ɣef temlilit-akini i d-iteddun gar-as akked d Lbeyyeḍ. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ l'essentiel n wass-akini de l'information. D acu nniḍen, d acu nniḍen, qqimet-d yid-neɣ, ad nfak s lemtul. Ad nfak s lemtul, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, ad nawi kra n lemtul, qqimet-d yid-neɣ. Qqimet-d yid-neɣ. Akkagi ad d-nawi lemtul, lemtul diɣen neɣ inzan, inzan. Voilà, tella tektubt akini yexdem umeddakel-nneɣ, uḥbib-nneɣ Ḥsen Merric, d yiwen umedyaz, u diɣenni d yiwen ixeddmen leqdic ameqqran di tɣamsa, deg yidles en général, yexdem-d azal n 7000 n yinzan, 7000 proverbes et expressions, hein. Axaṭer llan kra d les proverbes, kra c'est des expressions yettwassnen s teqbaylit, hein. I d-ijmeɛ akkit di tektubt-akini n wacḥal n tewriqin, acḥal n tewriqin, acḥal n tewriqin, 238 tewriqin i d-yexdem Ḥsen Merric, i d-tettwalim akka dakini, tteswira-ines. Voilà, d yiwen, surfet-iyi, Ḥsen Merric. Donc deg-s ttekkseɣ de temps à autre akka kra les proverbes i walaɣ iɛeǧben s waṭas. Donc gar-asen wakini i yeqqaren, anda qqaren imezwura, asmi yedder d ifad yerɣa, neɣ ifud yerɣa, nekkini nniɣ-as normalement, asmi yedder deg ifad yerɣa, c'est-à-dire ifud mliḥ, yerɣa, mi yemmut neḍlen-t rrif n tala. Lmeɛna-s asmi ifud, ulac wa yerran ddehn-is, asmi yemmut neḍlen-t rrif n tala, axaṭer dinna ulac, dayen, neḍl-it rrif n tala, llan waman neɣ ulac, ur ttuxamen ara. Wakini, lḥaqiqa yesɛa lmeɛna-ines ɣef wid di temɛict-is, ladɣa kra inaẓuren, di temɛict-nsen, skerhen-asen ddunit-nsen, asmi wwḍen leɛfu Rebbi, xedmen-asen tijmilin, ttɣennin akked tuɣac-nsen, wexxret-as akka, wexxret-as akka. Aya, amek i nettwaxdem nekkni s Leqbayel. Nesseqlaɛ. Donc, voilà. Yeɛni akka. Awal d awal. Ad d-iniɣ kan diɣenni, dɣa mi d-newwi ɣef wawal, am wakken qqaren awal ma yewzen, awal ma yewzen, am telqimt zeddigen, am telqimt zeddigen. Awal ma yewzen, am telqimt zeddigen. Voilà, c'est très bon à retenir, hein. C'est un proverbe d lɛali-t. Qqaren wakini, yesseḍs-iyi-d wakini, ha? Qqaren-ak, axir ɛawaz, axir ɛawaz, ula yir asummet. Parce que, yeɛni, yiwen, ma yella iruḥ ad yeṭṭes, yesɛa, iruḥ ad isehher quelque part, ur yufi ara iman-is, ad yini xir ɛawaz, ula yir asummet. Voilà, donc, yiwen dakini, yiwen wayeḍ diɣenni, ha? Taddart tedder terwiḥt, tedder terwiḥt armi tečča d uɛeṭṭar. C'est-à-dire, c'est pas fameux, hein? C'est pas fameux. Ha, yenna-yak diɣen waki, yesseḍsay diɣen waki. Mačči akka. Tayerza n welɣem ma yekrez, yeɛni, tayerza n welɣem, ayen yekrez ad t-yeɛfes, ayen yekrez ad t-yeɛfes. Lmeɛna-s akini, kul yiwen axir ad yeqqim kan i le domaine-ines. Alɣem yettbabba, yettruḥ yeṣḥari, yettaṭṭaf aṭas leḥwayeǧ, mi ad iruḥ ad tkerzeḍ s welɣem, ayen ara tkerzeḍ ad t-yeɛfes. Donc, voilà, d inzan n zik, d lɛali, ad ten-id-nettawi akka de temps à autre. Nniɣ-awen 7000, 7000 yinzan dakini. Ma tebɣam, ad wen-d-rnuɣ yiwen, yenna-ak, wa yenna-t-id, wa ihegga-t-id. Ah, afhem-itt tura takini. Taki d politique, ha? Taki d politique. Wa yenna-t-id, wa ihegga-t-id. Lmeɛna-s win i t-id-yennan akken, mačči d netta i t-id-iheggan. Yenna-yas i winna ad t-id-yini. Voilà. Yenna-yak, wa yesɛa, wa yestufa, wa yesmendeg tisufa. Voilà. Wa yesɛa, wa yestufa, wa yesmendeg tisufa. Ruḥ tura keččini qaraɛ-it-id wakini. Voilà. Ad nernu wayeḍ, ad nernu wayeḍ. Ha, ok, qqareɣ. Bɣiɣ ad t-id-iniɣ, aya maɛlic, ulac fell-as, ur yexṣir ara. Lemtul, ah, lemtul. Sendeɣ amcic, yessendeh tabeḥluct-is. Ur ttaɣ ara awal n umcic. Efk-as kan ad yečč, tessusmeḍ. Ah, yenna-yak, ssem n yiles, ssem n yiles yugar win n tzizwit. Ah, iye. Aywa. Dakini, sdukkel tlata n temsal yessenzafen. Win yekkaten win i t-yifen, voilà. Ad t-id-ɣreɣ, je découvre, ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥ. Yenna-k llant tlata temsal yessenzafen. Ssenzafen, sseɛyuyent yiwen ad t-sɣeḍlen. Win yekkaten deg win i t-yifen, win ara yebdun tazzla ad yili iḍul usawen, win yemmlen lbaḍna i win ara tt-yessufɣen. Voilà, tilufa-yakini di lmeɛna-s, ma yefka-yak-id yiwen n lbaḍna, ur ilaq ara ad tt-tessufɣeḍ, il faut respecter. D lbaḍna yettkel fell-ak, ilaq ad tt-respectiḍ. Diɣenni, ma tebdiḍ tazzla, ilaq ad tqiseḍ tasawent ma tzemreḍ-as, ma ur tezmireḍ ara, c'est pas la peine ad tqerbeḍ. Diɣenni, win yekkaten deg win i t-yifen, ur ilaq ara. Ma yif-ik yiwen, ilaq ad tesseyyiḍ ad tɛandeḍ. Mačči ad tḥesdeḍ, ad tɛandeḍ bac ad tuɣaleḍ am netta neɣ xir-is. D acu? Ilaq ad tissineḍ ad txedmeḍ leqdic lɛali. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.